بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. Вежарий, са лоацца кхайкарал де воалл со хӀанз шоана. Нохчашка а, гӀалгӀашка а хайша багӀа долаш. Фу да аьлча, цу интернета чу, бакъдар аьлча, цкъа а комментарий язъяь вац со. Ер комментарий дукха езаш хинна вац со, бакъдар аьлча. Но укх юкъа нах цхьацца ер гӀалгӀашка, гурахьа, уж митинг йолаеннача хана, чӀоагӀа нах къамаьл хьадетташ дувцаш хеза ва со, дукха дувцаш айса дийшад аз. Нохчаша язъеш цхьа хулий фи провокационный дукха язъеш комментареш, дукха хӀамаш да, бакъдар аьлча, 99% доацар да дувцар. Цхьа из да, цхьан дебар вайна юкъе тийжа болх, юкъе баккхеташ, цхьа хӀама хила дезаш да-кх из. ТӀаккха хӀанз цига Европе Ӏохайна вагӀаш цхьа саг ва цига чу нохчо. Геттара чӀоагӀа выступлени ю цо, эггара хьалха гӀалгӀай ма ба, гӀалгӀашта Ӏоарабахийта беза, уж харцахьа баьхка ба яхаш, из заявлени яьй цо, цул тӀехьагӀа гӀалгӀай орц даьккхача тӀа, ер гӀалгӀашта эхь ухаш ва, доккха хӀама да аьнна, тӀехьа юха цул тӀехьагӀа цхьанне кад йоагӀа ший оправдани яь, Абади Идрис яхаш къамаьл деш вагӀа Ӏохайна. ТӀаккха цо из моргаш ичкерийцаш ба яхаш, дукха доацар, 99%, 95% гӀалгӀашта со хӀама дувцаш дар доацар да. Къонахчо эхь да харцлер. Бусалба болчоа тем более да. Вай бусалба нах да, вай харцлуц яхаш къамаьл чӀоагӀа хоза дувц. Геттара чӀоагӀа овлияъ мо дувц къамаьл. Хьадувцар харцо я. ТӀаккха укх юкъа сох дувцаш дола къамаьлаш дукха дувц. Нохчаша Ӏохувшар фи провокационный къамаьлаш. Цар мел дувцар 99% харцо я. Даьла возаллора, тахан из митинг йолаеннача хана, цу митинге наггахьа ца гӀожаш саго аьнна деце, нохчо эздел деха къамаьл ма даьдац цига чу. Нохчашца цхьана хоза гӀулакх ма лаьцац цига чу. Оаха дийцар, тхоаш дикъира гӀулакх хиннад массанена дийцар. Оаха бувцар тхоай хьакимаш ба. ВаллахӀи, къаманца бала болаш боацаш ба. Оаха из лаьтта царна дувзаденна кхоана дукха гӀалгӀай къаман хьабалехьа тийжа бола Пригородни район дӀаяллалехьа, Маьтлон дӀабаллалехьа, укх къаман дукха зулам хьадоагӀаргда, цу гӀулакха орцагӀа даьнна, я митингаш я, из болх ба гӀалгӀаша беш латташ. Из беш латташ я, цу юкъе чу а баьнна, цхьа провокатораш ба, нохчий ба яхаш, бий хац цунна, бараш хургба, доацараш дувцаш, цӀур бехкаш да. Дала мукъалехьа, вай вежарий да нохчий. Вай гӀалгӀай нохчий вежарий да, вай бусалба вежарий да, вай цхьан цӀен вежарий да, вайна юкъе цӀур болтар бац вай, вай цаӀ уж хургда, вайна юкъе даьнна долаш да цатоаме, вайна юкъе даьнна долаш халахетаре, вай къонахий мо Ӏохайша къоастадергда, вайна Ӏаьдала къоастадергда, бусалба Ӏаьдала къоастадергда, бусалба Ӏаьдала со мисал юкъе цатоам, цхьан юкъе тешам, фи ца тешам юкъе баьлча бусалба наха Дала йоах, шарӀан да дӀахьо хьай вопрос. Цудухьа Дала мукъале вай бусалба да, вай бусалба Ӏаьдала вайна юкъе хӀама къоастадергда, кхоана къоастаде, лом къоастаде, вайна юкъера хӀама атта къоастаде Ӏадал йиш йолаш да, из дувца къамаьл дувца къонахий ба вайна юкъе, вай къаман юкъе, вай шин къаман юкъе. Цудухьа вай юкъе, вай къонахаш мо дӀакъоастадергда. Ну и провокатораш бий, вай соцамой, вай къаман цӀур болале, вай къаман цӀий Ӏодахийта интерес йолаш дукха моастагӀий ба шоана вайнаьха къаман. Цудухьа уж моастагӀий болга ха а ховш, цу моастагӀашта товр ца дувцаш, доацар ца дувцаш, провокационный къамаьл ца дувцаш, Ӏийча баха ба. Тахан укх юкъа сох дувцаш, гӀалгӀай дувцаш мел дола къамаьл аз даьх, больше 90%, 95%, 99% доацар да, харцо я, оапаш ба. ХӀанз цу юкъе цхьа ши хӀама да аз. ДӀа митинге цхьа выступлени йий са, фи казакаш хьоабаь. Со казак вац, со полковник казачьих войскаш вац, цхьа санна вац, цхьа одинет, уллят бо цхьан Даьла ма тешаш вац, Даьла ма кхераш хинна вац. Сай болх Даьла дӀа а билла, лелаш саг ва, шек дӀа а вац. ЦаӀ из да, шоллагӀа да, вай гӀалгӀай, нохчий юкъе цӀур болаш болаш бола нах, уж вай моастагӀий ба. Из цаӀ да. ШоллагӀа да, из аз цу казакашта хьоабаь аьнна долаш дола къамаьл, из оаха Пригородни район, реабилитация репрессированных народов закона третья, четвёртая статья дӀаяьккха, орц даьккхача тӀа, Госдуме уж дӀадаьккха оттаяьча тӀа, казакаш аз орцагӀа баьккхача тӀа, тхо дӀадаха. Казакаш аьлар тхога. Ингуши аьлар: благодаря ингушскому народу принят этот закон. Мы не позволим изменить этот закон, статья. 27 депутатов у нас от казачьего региона, Ростовской области, Ставрополь и Красный край, 27 депутатов Госдумы сидят у нас в Госдуме. Любого депутата отозвать, да, мы не дадим сломать этот закон, аьнна, Из да казахаша оаха даьккха, закон дувца ца догӀаш дитар, из нохчашта закон да, гӀалгӀашта да, 13 репатриированни къамашта даь закон да из, цудухьа казахаш дукха ба, казахаш несколько десятков миллионов ба, уж орца а баьха, из закон дувца ца дезаш дитад аьнна, аз даь къамаьл, нохчий ба-кх Ӏа хӀунаш къамаьл деш. Абадиев Идрис ва, 10 тысяч казах, 10 миллион казах тӀехьа ваьккха, нохчашта духьа гӀазоте воаллаш. Даьла вазар, тийшаболх ма ба цар лелабер. Оапаш ма ба цар бувцар. Аз дӀа ма яхар хьога, от начала до конца цу митинге нохчашта эздел доацаш дош ма аьннадац, нагахь аьннадеций саго. Цхьаккха а, хӀана аьлча, ала дезаш дале ца оалаш, вай юкъе вошал дувца духьа, эздел дувца духьа хьадаьхкад тхо. Хьалха, цхьа из да, шоллагӀа да, хӀанз йоах цо. Да, фи загранице, цу гӀалгӀай мехка питам арабаьккхача, хӀанз оаха арахьа, фи оаха Европе питам кхайкабе воаллаш ва Абадиев, Абадиев тӀехьа болча наха, ма болча тӀехьа наха, оаха Европе, фи оаха обратиться де, арабоахаргба уж йоах, цу гӀулакха ший бехке ваьча тӀехьа, юха опять же, сона кхача воалл из, бехк сона хьатӀабилла, ший эсала, ший гӀалгӀай къаман, ший чувоаллаш хьагучаяхалга хьажа, из нахага дӀакхайка гӀерташ, юха опять же доацар дувц цо. ХӀана аьлча, цо сога аьлар, цхьанне шинне Европе тӀа вошта массане аьлар, Даьллахь, Идрис, йоах, хьа цӀерагӀа Европе арабаьнна лелаш нах ба. Идрисо Абадиева митинге ма бовла аьннад, ма бовла йоах яхаш. Аз аьнна доацаш. Бокъонца Ӏа кӀезига обращени юр ба, юр аз, аз обращени луш аьнна, аьннад. Аз обращени цига аьннад, фуд, Даьла шоай, вай дувцар тахан укхаза, вай хьакимаш ба, вай Пригородни район я, вай тахан дӀайолаяь Пригородни район, бахьан из долаш я, ежа митингаш. Фи нохчашта вопрос оаха отдельно вай къоастаргда вай, из Дала аьннадале, мичахьа къоастаеш йолаш да, шарӀан бокъонца вежарий мо. Оаха дувцар совсем кхыдола вопрос я. Укхаза йийцар я, Европе аьннар, Европе гӀалгӀашка аьннад, шоай митинге яхь йолаш саг хьавей, бакъдар да ала аьнна, дӀаенна, фи разрешени, йиш хьаенна митинге дӀагӀо аьнна. Укхаза питам из хьажбаккха воаллаш ва, из доккха хӀама да яхар, из доацар дувц цо. Хьал, тахан цо хьа мел дувцаре, цига Ӏохувшаш мел дувцаре, аз книжка яздаьд яхар мел дувцар, 99% доацар да. ХӀана аз да да. Тахан, Даьла вазар, тахан нохчашкахьа десятки тысяч вежарий ба са нохчашкахьа. Са дулх цӀий болаш, са наьна цӀера наьна-веший воӀ нохчо волаш, наьна-веший наьна-воӀ болаш, са вежарий тайпан 5000 саг вах, са наьна-нахошка мержой несколько тысяч бах, са наьнахой цӀечой ба, 85% са наьнахой гӀалгӀашка бах, гӀалгӀай ба тхо яхаш, 15% цӀечой са наьнахой нохчашка бах, тахан нохчий ба яхаш, са наьна-нахой мержой ба, са мержой я наьна-нана. Муси Яси йоӀ, Муси Яси, Муси Ӏабси, Муси Шамси яхаш хиннав, мержой хиннаб, цхьоагӀача баьгӀа, кулакаш баьгӀа, Ӏобахаб уж 30-м году Коьтар-Юрта. Начальник НКВД Чечено-Ингушетии хиннав генерал Богданов яхар, нохчий, гӀалгӀай мел дола маьждиг дӀакъовлаш хьавоагӀар. Цу Богданови корта баьккхар са наьна, наьна да Муси Яси ва, из мехкахь нохчашта, гӀалгӀашта хов, уж тахан нохчий ба яхаш ба. Процентов 15, 20, 30 мержой цигача бах нохчий ба яхаш, са наьна-нахой. Юхабисар 70% гӀалгӀашка бах, гӀалгӀай ба тхо яхаш. Са вежарий бах Тобулатов, Умалатов, Зильмукаев, Гадаев, Чикуев, Идрисов, Исаев, Мусаев, Байсаев яхаш. Йолой болаш, Валерики бах, ГӀал, Шалаш бах, ГӀойда бах, са вежарий ба, йолой ба. Тахан цар нохчий ба йоах, тхо гӀалгӀай да йоах, 45 тысяч гӀалгӀашка бах. Цудухьа десятки тысяч нохчий болаш, са вежарий болаш ба. Аз нохчашка из оскорбить де аьнна, нохчашта унижать де аьнна, цхьа дош аьнна дац, яздаь дац, аргдацар. ХӀана аргдацар, аз да да. Тахан Даьла вазар, Ӏа нохчий ма яхий. Любой кераста саг, 15-ра ваьнна волча кераста сага ма аргдацар аз доацар. Нагахь санна аз кераста сага, 15-ра ваьнна волча кераста сага доацар аьнна хилча, из сона дагадоагӀаш, Даьла вазар, из къинтӀера воаккхаргва вар аз. ХӀана аьлча кхоана доагӀача къематдийнахьа Далла духьал оттаеш ва со, е ди-м шиги ма болаш дац. Кхоана къематдийнахьа доацар аьнна сага сомадаь вац, цхьа мел цхьа дӀабала йиш йолаш я, цхьа къинош хьаэца йиш йолаш я. Цудухьа кераста саг къинтӀера воаккхаргва вар аз. Цхьа из да. ШоллагӀа да, аз цу книжка яздаь хӀама унижать де, оскорбить де цхьа хӀама яздаь дац. 90-м году, 89-м году, 90-м году дагадоагӀа вайна. Аз хӀанз цхьаькха зягӀа, десятки тысяч нохчий ба са гаргара нах болаш, дикадар мо долаш, дӀа а латташ, хьа а латташ, эздий болаш, иштта вежарий долаш дохкаш нах да тхо. Цудухьа дукха вӀаши гаргалаш йолаш, дикадар мо хӀанз тӀа латта латташ да. Цар нохчий мишта дар аз, уж бахьан долаш, цхьан сага унижать де, оскорбить де, къаман хьада а дацар аз, ала нигат хинна дац, ала яхар вац, а долаш вац, аьнна дале, доацар аьнна дале, кӀалотта кийча ва, жоп дала кийча ва, бехказа ваха кийча ва, къинтӀера ваха кийча ва. Аз мех кераста сага кхы меттел, не то что са вежарий нохчашка аьнна. Цхьа аз да, но бакъдар яц, цхьа хӀама да аз. Тахан доацар мо, цун дувцар мо, хьал десятки миллионов казахаш тӀабаьгӀа нохчашта гӀазот даь, гӀалгӀай къам нохчашта духьал лакха бола яхаш, со доацар дувц цо, хьал доацар дувцар. 100% доацар дувцаш, са мел дола къинар дӀаэцаш латт со. ТӀаккха цунах подходить де болх нохчий берригаш а. Ай, со вагӀар вий, со постоянно, почти хӀара неделе со фи нохчашка хул со, Грозне хул со, кхычахьа хул со, Квадрат хул со. Сона духьал нохчашта цхьа хӀама дац. Хьабан воацача Даьла воза Идрис, Ӏа яхар бакъ ма да. Ӏа яздаьр нийса ма да, оал сога духьал. КъайлагӀа хабар дувц. Цудухьа цӀур бехкаш вайна юкъе питам чакхбувцаш бола нах ба уж. Цудухьа 89, 90 году ца ичкерийцы яхар нах дӀаболабеннача хана дагара бодаш тӀом болаш яхь. ГӀалгӀаша царца ца яздеш хӀама дисар дац, гӀалгӀаша цо оалаш хӀама дисар дац, доацар. Эггара гӀалгӀашта обиженный долаш хьал, доацар духьа дувца дар аьлча новкъа дац, мел из кӀом дале, дар аьлча ма хала дале, къург баьха. Къадри вагу саг. Доацар дувцаш, доацар дувцаш, гӀалгӀай къамах оскорблять деш, унижать деш, сплошной, сплошной, десятки, десятки нохчий яздеш, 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 10 шера, 12 шера из яздаьча, доацар яздаьча, из доацарах мел дола хӀама хьаяздаьча тӀехьагӀа, вайнаьха киснакх доацар хьа а дийца, дар дӀадийца дегӀаш. Из мел долаш дола цар доацар хьадийцача, дар да аз Ӏояздаьр, дар. Аз дар гӀалгӀай эзделаца дувзаденна хӀама да аз яздаьр. Аз яздаьр гӀалгӀашта доагӀаш дар да. Аз гӀалгӀашта доагӀаш дола яздаь хӀама кхыча къамашка оскорбление, кхыча къамашка касаться деш дац. Из аз объяснить да потом. Нохчашка касаться деш дац, цхьан яжка кӀезига башха йоал, йоал вайна юкъе цо гӀалгӀай эздел гӀулакха. Кхыча къамашка мо гӀазкхашта, селашта, гуржашта, нохчашта цхьан сага касаться деш дац уж, гӀалгӀашта мара, аз книжка Ӏояздаьр, из аз объяснить да. Цудухьа доацар гӀалгӀай нохчех дукха 99% гӀалгӀай хьадувцаш, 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 дар мара дац аз дӀаяздаьр, гӀалгӀай дӀакхетабар духьа. Цудухьа аз сага унижать де, оскорбить де хӀама яздаь дац шоана. ЦаӀ из да, шоллагӀа тӀа, ближайшее время, иншаллахӀ, Дала мукъалехь, шийгара кхойгара мархий бутт хьабалехь, аз час-два лекци еш хоза лаьгӀа цу книжках вайна юкъе доагӀаш хьал аз подробно къамаьл дергда, хетарга, сона хетарга, больше 90% гӀалгӀай, нохчий, тӀаккха вайна юкъе орстхой движени йолаяь тийжа бола питам чубаьккха еза. Уж мел бола нах кхетаргболаш, бакъдар аз аргдеце, со Дала, са мотт дӀалоацалба, сай холчох бакъдар аз аргдеце. Сога ер бакъдар дац Ӏа аьннар, нийса дац Ӏа аьннар, сога хьавена сага, из бакъ дац, из нийса, Ӏа яздаьр нийса дац аьлча, из хьадеца деций, бусалба чу, из курал ма йий, хьаэцаргда харц яздаьр бешка. Ну, аз яздаь харц хӀама хьаала деза цо, цудухьа аз ши кхойгара даьлча Дала аьнна дале, подробно объяснение ергья. Цудухьа аз мел яздаьча книжках, Идрис, Ӏа яздаьр бакъ да яхад сога нохчо, Ӏа яздаьр нийса да. Но ца кхеташ хургба, хӀана аьлча цар юкъе запятой дӀабаьккхача, юкъе цхьа дош чудаьккхача, юкъе цхьа дош дӀадаьккхача, дуккха харц тайпара, эггара ийрча долча тайпара, валла, адамо ала йиш йоацача тайпара аз яздаь хӀама ийрча доахаш, дӀакхайкадеш, вайна юкъе цӀур бехкаш боахкаш бола нах ба. Цудухьа Дала мукъалехь вай нохчашта, гӀалгӀашта юкъе цӀур болтаргбац, вай питам болтаргбац, вай цхьа къам да, вайна юкъе хӀама къоастадергда вай. Дала мукъалехь, ближайшее время аз объяснение ергья цу гӀулакха, из дӀааргда. Цудухьа, единственное, цхьа хӀама да аз. Цу аз яздаьча книжка гӀулакха Арсанукаев Азамат яхаш ва, шийца новкъост боахкаш со волча вийра из. Ве вена аз объяснить деш, тӀаккха кхийттар из, Идрис, Ӏа яхар бакъ да, нийса да аьнна, дӀавахар из. Цунца аз я обращение йолаш я шоана. Единственное, аз Ӏа мел яздаьча книжках согласен вац аьнна, цо аьннар цхьа дош дар. Нохчо яха дош до 15 века сона цхьаннахьа корадаь дац аьннадар аз. Из бакъ дац аьлар цо, 14 веке Гуржичо яздаь да из аьнна аьлар цо. Дегӏа сайна дайна дац цо цхьаннахьа, хьожаргва со, хӀана аьлча цо Гуржичо мишта аьнна да, малагӀча ситуацех яздаьд е, малагӀа къамах яздаьд е, мишта яздаьд е, ха деза аьлар аз, из ховргда вайна. Из аз историкашца дагабаьнна со аьннача тӀехьа, оказывается, из тахкад, историкаша тахкача тӀехьа, из тахан нохчо яха дешаца цхьаккха общий хӀама иметь деш дац из хьал, цхьа единственное из мара дац, со царна согласен воацаш Азамата, Арсанукаев. Из ва эггара чӀоагӀа волаш ва, националист ва из, ший къаман доал, къаман бокъо хьалъяккха гӀийлаш саг ва. ДӀахо мел долча хӀаман соца раьза хилар из. Оказывается, из тахкача тӀехьа, цу Гуржичо монахас яздаь хӀама да из, цхьан фи аварский племя яздаьд цо из. Цу аварский яздаь племя, валла цу хана граница деча хана яц нохчо доазонца. ТӀаккха аварский Ӏаьдала нохчо яхар да йоах цо, пещерный человек яхар, пещерные люди яхар. Из да, он имел в виду из Гуржичо. Цудухьа аз Ӏа яздаьчох 100% примерно бакъда аьнна хет сона, цунах цхьа харц хӀама дале, аз яха бехказа варгва, къинтӀера бала а да. Цудухьа вай Дала аьнна дале, ближайший ши кхайкара, аз цу гӀулакха дукха объяснени лургья, от начала до конца Дала мукъалехь, вайна юкъе цатоам хургболаш, цӀур бехкаш болаш да къамаьлаш дита. Со мичахьа ва хов шоана, мича хана со волча хьавена, 15 вена волча нохчо хьавена, Даьллахьа, Идрис, е мет, е хӀама харц яздаьд аьлча, харц яздаьд, къинтӀера вала а да, бусалба бӀаьда шарӀан ва кийчо ва, Даьла вазо, аз цхьаькхаза яхаш, Любой керста сага аз доацар аьнна дале, из къинтӀера воаккхаргва аз. Се валара кхерам да, се кхоана Даьла духьал отта кхерам да. Из да шоана, вежарий, ма дувца доацар. АлхьамдулиллахӀ. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.